Ciao ti e benvegni tal Minisguard. Ei on da scola ei zvar per ina ni l'auter schon a fin, jau hai tuttina ons reniu in pensum da casa per la stad. Jau duess magliar en Steponias studio. De, sche lu mreinsa. Oh je, io crei che cheu vegn buc meglier pli. Io lasch pia bugen far quels profis, per exempel quels del Street Art Festival a Cuera. Per questa fin d'jamna han artistas ed artists magliau sin entiras casas. Sch'ins va tra Cuera, ein i strusch da surveser las artistas ed ils artists vid las fassadas dapertut el marcau da Cuera. Mintga object d'art cun in'autra tecnica ed in'autra muntada. Das Thema ist eigentlich, es geht um Träume, weil ich finde wichtig, dass Menschen träumen. Und also, ich habe jetzt nicht wirklich einen Titel, es ist mehr so, vergessen nicht zu träumen. A siu messadi raquenta il Linus cul num d'artist Rips One cun ina massa colur a un bia dapli temps a penels. Ich arbeite gerne mit einem groben Pinselstrich, also mit der Struktur, weil ich auch sehr gerne, wenn es ein bisschen das Skizzenhafte drin hat. Es ist so, für mich hat es so etwas Freieres auch. Ils maletgs fini ein cunzun impressiunonts da mirar sin distanza. Mo quei ch'ei pusseivel da magliar zatgei aschi grond cun aschi bia detagls a quei cun in penel. Ja, man fährt halt auch mal mit, also ich habe zuerst das Ganze aufskizziert, man sieht ja zum Teil noch die Skizzenlinie. Und vorab haben wir wie ein paar Markierungen auf die Wand gesetzt und dann eigentlich wie ein Foto von der Wand gemacht und meine Skizze draufgelegt und so hast du eigentlich ein bisschen Anhaltspunkte, wo es proportional durchgeht. Dann anhand von dem weisst du ungefähr, wo du bist. Also ich habe ja auch eine Skizze gemacht vom ganzen Werk und die habe ich wie hier oben dabei und dann ja, siehst du etwa, wo du bist. Clar, quels objects d'art dattan en egl a quei a tuttas persunas che van sperasò. Schon cool, ni? Während dem Arbeiten bin ich sehr in meiner Arbeit drin und dann vergesse ich das amigs fast ein bisschen. Es ist dann mehr amigs auch, also es ist ein mega schönes Gefühl, wenn die Wand fertig ist. Und ich glaube, das kommt ja amigs erst nachher auch mit sich, wo du merkst, dass die Leute also Freude haben und du selber auch stolz bist, so etwas zu haben. Also es ist nicht selbstverständlich. Und so Sachen sind amigs für mich auch dann wieder ein bisschen, also es gibt dir auch wieder einen Motivationsschub und du willst noch mehr und weiter, ja. En tot vegnan 14 novs maletgs realisai vid fatschadas a preuts al marcau da Cuera. Objects d'arts che restan a miden al maletg da Cuera, buc mo duront il festival, mobein per onns ni aunc bia pli ditg. Al fiug davos il festival ei artists da Cuera bein, a Bosca davos è responsabels per quels maletgs. Ja, es ist natürlich auch eine grosse Ehrfurcht, die es auslöst, weil die Verantwortung ist ja wirklich gross. Also man gibt mir auch sehr viel Verantwortung und ich bin auch einerseits mega dankbar, dass ich das mache und nehme das dementsprechend auch sehr ernst. Sco las artistas ed ils artists da tut il mund che han creativs a dattan veta a colur al marcau da Cuera. Es wird ja, Sven wird zur Normalität. Und trotzdem gibt es dann einmal schon, auch jetzt von der letzten Werk, gibt es so die Momente, wo ich dann irgendwie allein im Velo so durchfahre und dann bumm, macht es da ist das Bild und dann so, ah ja, damn, ja, ist einfach cool, ist einfach schön. Crear art sin veia munta che mintgin e mintgin sa veser ils maletgs cun ir sperasò, senza ch'enzatgi declara als patratgs che sezuppan davos igl object d'art. Resta mo al spir maletg gronds vid ina fatschada. Ich finde halt wie amigs auch noch spannend, gerade auch in diesem Prozess, wie die Leute darauf reagieren, weil die kommen dann plötzlich mit Gedanken und Ideen, die ich gar nicht hatte. Und ich finde das eigentlich auch spannend, wenn du in der Öffentlichkeit malst, weil es passiert ein Austausch, der kann positiv wie auch negativ sein, aber ich habe eigentlich mehr Freude, wenn nur schon Reaktionen kommen, irgendetwas. Und ich glaube, an einem gewissen Punkt ist es für mich, oder finde ich es auch schön, wenn es einfach für sich selber steht. Und die Leute berührt oder nicht berührt oder wie auch immer. Ja. Voll. Davos mintga maletg stattan ideas, tecnica e massa colur. A segir alla damonda. tgei co quei maletg raquenta a nus. Bien ch'jeu hai buca maliau sin ina casa. Quel cheu pendin secretg è buc cheu el studio. Ier è stau in dals pli liungs dis da Jon, in che leva semplamein buc ir zacu a fin. Tochen che finalmein vacanzas da stad. Mo in cass è per quels e quellas che han aunc buc vacanzas eisi stau in liung di. Schizun in dals pli liungs dis da Jon. Nos mund es schon ün pa schräg. I dà guerras, schabain cha tuots lessan pasch. I dà zechas, schabain cha ingüna nu tillas po star ora e i dà pizza cun ananas, schabain cha ingün nun ha jent quai. Bäh. Ma sainza viz, al mond es propa schräg. Vuol dir, tot la culla sta torta. Per tour precis s'inclina al mond per 23,5 grads. E quai ha üna immensa influenza sün nos minchadi. Co cha tü sast dal sgür, s'storgia al mond. Mincha di üna piruetta. Uschè daja di e not. E dasper quai va al mond eir intuorn al sulai. Minch'on ün giro. Uschè chi dà stà ed inviern. Ma fain ün'eada star sal da l'univers per incler che chi capita quia. Uossa la stà s'inclina al pol del nord sura vers il sulai. Quai vuol dir cha'l pol del nord es adüna drizzà vers il sulai e nu dvainta mai stgür. Al mond va bainschi intuorn, ma i resta cler, tot las 24 uras. E da tschella vart, insomma, al pol del süd es in sumbriva. Eir sch'el mond va intuorn ed intuorn, al pol del süd es e resta in sumbriva. Al resultat 24 uras stgüra not. E la Svizra? Quella es sülla mità sura del mond, la uschè-nomnada emisfera dal nord. Quai vuol dir cha no podain ingün giodair sairas lungas e cleras. Avant cha no'ns mettain darcheu in via vers tschella vart del sulai, vaina quist on als 20 da jün l'uschè nomnà solstizi da stà. Quai es quel di chi'd es il pü lönch cler. Fin al solstizi d'inviern, in precis ün mez on, vegnan nos dis uossa dimena darcheu adüna pü cuorts. E tot quai be grazia a nos mond chi'd es appunto simplamaing ün pa schräg. Vacanzas da stad vul er dir, ei uras da dir far bogn per serefrestgentar. A sas nu ch'ei magari è empau pli frestg. Si sur combras. Allow in è Flavia, Onna Paulina, Adina e Carla stadas a scavar en regurdientschas da vacanzas. Biff, baff, boff, si sur combras ei dil tot. Nus meina fa bein! Sulegl ei schi cauld, quei gia la damaun fetg baul. Nus uain per far. Refrestgenta clar. Nus meina la body body baby. Nus meina la body body baby. Nus meina la body body baby. Lu ins ei immediat l'aua figiain. Stat sulegl ei schi cauld, quei gia la damaun fetg baul. Nus uain per far. Refrestgenta clar. Nus meina la body body baby. Nus meina la body body baby. Nus meina la body body baby. Lu ins ei immediat l'aua figiain. Perquei eisi si cheu schi frestg. Gie, jeu dai ina calira. Io uras che ei gleiti vacanzas da stad. Exact. E perquai essan nus cheu si sur combras a cantar la canzun dalla Buddy Buddy Baby. Dapli videos e canzuns ni er instrucziuns da zembregiar per teias vacanzas anfla sin rtr.ch/uffants. So, adieu, mo nus è ella Buddy Buddy Baby. Jau mon ella Buddy Buddy Baby, tschüss, jau mon ella Buddy Buddy Baby, jau mon ella Buddy Buddy Baby.